एज्युकेशन सोसायटीचे केआ बांठिया माध्यमिक विद्यालय व NN पालीवाला ज्युनियर कॉलेज नवीन पनवेल सादर करीत आहे शैक्षणिक व्हिडिओ। Hello students, how are you? I am Shashikant Madhukar Patil, working in K.A. Bantiya Madhyamik Vidyalaya New Panvel as an assistant teacher. Today we are going to learn a lesson, The Alchemy of Nature. It is written by Raksha Bharadia. Let's start with chit chat. Role of nature. Discuss in pair the role played by nature and complete the web diagram. Students, you know that nature is the best teacher ever. It commands, teaches, motivates, encourages, soothes, fulfills, inspires, whispers. Next activity, look at the following things. Discuss with your friend what you learn from them. A bee. We can learn from a bee teamwork and hard work. B. An eagle. We learn a strong vision from an eagle. C. A creeper. We learn perseverance from a creeper. D. The river. We learn to face difficulties, calamities from the river. E. Rainfall. We learn dedication from rainfall. F. Sun. We learn to light up the lives of others from the sun. After chit chat, we are going to learn a lesson, The Alchemy of Nature, written by Raksha Bharadia. Alchemy means किमया किंवा चमत्कार. निसर्गाचा चमत्कार असे या धड्याचे नाव आहे. The writer start this lesson with a beautiful poem written by William Blake. To see a world in a grain of sand and a heaven in a wild flower. Hold infinity in the palm of your hand and eternity in an hour. कवी विल्यम ब्लेक म्हणतायत, एका वाळूच्या कणात साऱ्या विश्वाचे दर्शन होते आणि एका रानटी फुलातही स्वर्गाचा आभास होतो. हातांची इवलीशी ओंजळ अमर्याद आहे असे वाटते आणि एक तासही शाश्वत काळाप्रमाणे भासतो. We instinctively turn to outdoor activities and nature as a way of relaxing and enhancing our well-being. Nature soothes and nurtures. Nature fulfills and motivates. Nature whispers and commands. Are you listening? When I do, it leaves me in complete awe. Difficult words. Instinctively means by natural instinct. In Marathi,
सहज प्रवृत्तीने, अंतःप्रेरणेने. नेक्स्ट डिफिकल्ट वर्ड, ऑ means a feeling of respect with wonder. In Marathi, आदरयुक्त भीतीने. The writer of this text, Raksha Bharadia, says that we go to nature or we go to outdoor for refreshing us, for well-being, and we relax there. Nature gives us many things. It soothes and nurtures. It fulfills and motivates us. It whispers and commands. The writer asks us a question. Are you listening? She says that when she listened to nature, it surprised her very much. विद्यार्थी मित्रांनो, आपण स्वतःला ताजेतवाने करण्यासाठी किंवा प्रकृती स्वास्थ्यासाठी आपण सहजपणे निसर्गाच्या सानिध्यात रमतो. निसर्ग आपल्याला अनेक गोष्टी बहाल करतो, देतो. तो आपल्याला दिलासा देतो, कधी खुलवतो, फुलवतो. आपल्या मानवाच्या ज्या गरजा आहेत त्या पूर्ण करतो. तसेच आपल्याला तो स्फूर्तीसुद्धा देतो. निसर्ग आपल्याशी हितगुज करतो आणि कधीकधी आपल्याला आदेश, आज्ञासुद्धा देतो. नेक्स्ट पॅरेग्राफ. वी हॅव अ हिबिस्कस plant in our garden. Every fortnight a flower blooms on it, big, bright and tender. Through the day it smiles with the sun and dances with the wind, but as evening approaches it starts wilting. The morning after it withers completely, and by evening it falls and becomes one with the earth again. The flower comes to life only for a day, yet it does so in full splendor. What if we too lived our life, however short, to its fullest? Difficult words in this passage are wilting, to dry and droop. In Marathi, निस्तेज होऊन किंवा गळून. नेक्स्ट वर्ड, विदर्स, ड्राईज अप. इन मराठी, कोमेजून जाणे. थर्ड वर्ड, स्प्लेंडर, मीन्स ग्रँड अपीअरन्स. इन मराठी, वैभव. Students, the writer Raksha Bharadia says that she has a hibiscus plant in her garden. Every fortnight a hibiscus flower blooms. It is a big, bright and tender flower. Through the day it looks fresh, but at evening it starts to dry and droop. Next morning it dries up completely, and at evening it falls on the ground. The flower has for a day. The flower lives for a day, but it does so in full grand appearance. The writer tells us, what if we lived our life, however short, to its fullest? We should live our life just like flowers. या ठिकाणी लेखिका रक्षा भराडिया यांनी त्यांच्या बागेतील जास्वंदीच्या फुलाचं उदाहरण दिलेले आहेत. त्या म्हणतायत की दर 15 दिवसांनी
त्याला एक जास्वंदीचं मोठं तजेलदार नाजूकसं फूल येतं. दिवसभर सूर्यकिरणांमध्ये ते खुलून हसतं आणि वाऱ्याबरोबर डोलतं. पण जसजशी संध्याकाळ येते तसतसं ते फूल कोमेजू लागतं. दुसऱ्या दिवशी ते अगदी सुकून जातं आणि संध्याकाळपर्यंत ते गळूनही पडतं, मातीत मिसळून जातं. हे फूल फक्त एका दिवसाचं आयुष्य घेऊन येतं, तरी ते पूर्ण चैतन्याने आनंदाने बहरलेलं असतं. आपणही आपले आयुष्य किती छोटे असले तरी असेच जास्वंदीच्या फुलाप्रमाणे परिपूर्णतेने जगायला हवे, नाही का? नेक्स्ट पॅरेग्राफ. We went to a rocky beach and saw the spread of the majestic ocean and the rocks alongside, carved, sculpted, and shaped by the water. Water is so gentle, rock so hard. Yet, as the water flows over it every day for years, the rock gives in. It takes the shape that the water commands. Our problems are so colossal and we are so small, yet if we persist. Difficult word colossal means extremely large. In Marathi, prachanda. The writer says that once he went to a rocky beach and saw ocean and carved and shaped rocks by water. Water is gentle and rock is hard. Every day for years the sea water flows over the rock and it takes the shape. Our problems are so large and we are so small, yet if we persist. एकदा लेखिका खडकाळ समुद्र किनाऱ्यावर गेली आणि तिने पाहिले की समोर पसरलेला विशाल अथांग सागर आणि त्याच्या कडेने असलेले कोरीव शिल्पासारखे पाण्यामुळे आकार बदललेले खडक पसरलेले पाहिले. पाणी सौम्य असतं आणि खडक कठीण असतात, तरीही वर्षानुवर्षे रोज लाटांचा मारा झाल्याने खडकांचे रूप पालटले होते. खडकांनी वेगवेगळे रूप घेतलेले होते. पाणी वाहेल तसा आकार ते खडक स्वतःला देत होते. विद्यार्थी मित्रांनो, आपल्याला समस्या खूप मोठ्या असतात आणि आपण त्या समस्यांपुढे खूपच लहान असतो, पण तरीही आपण जर टिकून राहिलो तर. नेक्स्ट पॅरेग्राफ. वी सॉ स्मॉल बिट्स ऑफ ग्रास peeping through the small cracks in a concrete pavement. It left us thinking. However impossible things may look, there is always an opening. The writer says that she saw small bits of grass peeping through the small cracks in a concrete pavement. She thought that there is always opening for impossible things. लेखिका म्हणते की एकदा तिने कॉन्क्रीटच्या फुटपाथच्या भेगांमधून गवताचे लहान लहान तुरे पाहिले आणि ती विचारात पडली की एखादी गोष्ट किती अशक्य भासली तरी कुठून तरी तिला मार्ग सापडतोच. नेक्स्ट पॅरेग्राफ. We saw a tree bare of all leaves in the cold winter months. We thought its chapter was over. But 3 months passed. Spring
set in, and the tree was back to its green majesty once again, full of leaves, flowers, birds, and life. What if we too had the conviction that, however difficult things are right now, it will not remain so forever? Remember, this too shall pass. Difficult word conviction means strong belief. In Marathi, विश्वास किंवा खात्री. Writer Raksha Bharadia says that she saw a tree bare of all leaves in winter. She thought that the chapter of tree was over, but after 3 months the spring came and the tree was back to leaves, flowers, and birds. The writer tells us that we should believe that difficult things will not remain so far ever, and this too shall pass. लेखिका म्हणते, तिने हिवाळ्यात एक झाड पानगळीनंतर ओकेबोके झालेले पाहिले. 3 महिन्यानंतर वसंत ऋतू आला व ते झाड पाने, फुले व पक्ष्यांनी बहरून गेले. आज कितीही गोष्टी कठीण असल्या तरी त्या कायम तशाच राहणार नाही असा विश्वास आपल्याला का वाटू नये? हेही दिवस जातील, हे लक्षात ठेवा, असे लेखिका म्हणते. नेक्स्ट पॅरेग्राफ. वी सॉ ॲन आर्मी ऑफ ॲन्ट्स lugging a fly which was at least 10 times the ant's size. The ants organized themselves around the fly, lifted it on frail feelers, and carried it to quite a distance. Their teamwork and perseverance were impressive. What if we too are consistent, organized, focused? Difficult words. Lugging means carry or drag with great effort. खेचून नेण्याची क्रिया. नेक्स्ट डिफिकल्ट वर्ड. फ्रेल फिलर्स means weak legs. In मराठी, नाजूक स्पर्शेंद्रिये. The writer Raksha Bharadia says that she saw ants carrying a fly which was 10 times the ant's size. They gathered around the fly and lifted it on their frail feelers. They carried it to a distance. Their perseverance and teamwork were impressive. What if we too are consistent, organized, and focused just like ants? लेखिका रक्षा भराडिया म्हणते की एकदा तिने मुंग्यांना त्यांच्यापेक्षा 10 पट मोठ्या आकाराच्या माशीला खेचत घेऊन जाताना पाहिले. त्यांनी तिला नाजूक मिशांवर म्हणजेच स्पर्शेंद्रियांवर उचलले आणि काही अंतरावर नेले. मुंग्यांचे संघटित कार्य व चिकाटी छाप पाडणारी होती. आपणही असे सातत्यपूर्ण, संघटित आणि लक्ष देऊन काम केले तर. स्पायडर वेब्स आर डिलिकेट एट व्हेरी स्ट्रॉंग. A rainbow colors the entire sky. Oyster take in a grain of sand, they open up with a pearl. Innumerable stars shine across the infinite sky. Clouds take new shapes with every passing moment. The wind makes trees dance with unhindered
passion. Water, without hint of ego, changes its form according to the dictates of the sun and wind. When we see a caterpillar turn into a butterfly, a flower turn into a fruit, we experience the alchemy of nature. We touch it and become gold ourselves. Difficult words. Unhindered, not hindered or obstructed. In Marathi, अडथळ्याविना. Next difficult word, alchemy, means mysterious power or magic that can change things. In Marathi, किमया किंवा चमत्कार. The writer further says that spider webs are tender but strong. Rainbow colors the whole sky. Oyster make a pearl using a grain of sand. Innumerable stars shines the entire sky. Clouds change their shapes every moment. The wind makes trees dance. Without ego, the water changes its form according to command of the sun and wind. The writer says that we experience mysterious power of nature when we see a caterpillar turn into a butterfly or a flower turn into a fruit. We touch it and become gold ourselves. लेखिका पुढे म्हणते की कोळ्याची जाळी नाजूक पण मजबूत असतात. संपूर्ण आकाश इंद्रधनुष्य रंगवते. शिंपल्यातील कालव एका वाळूच्या कणातून मोती तयार करतो. तारे अमर्याद आकाशाला उजळवून टाकतात. ढग प्रत्येक क्षणाला आपला आकार बदलतात. वारा वृक्षांना नाचवतो. गर्व न बाळगता पाणी सूर्य व वाऱ्याच्या आज्ञेप्रमाणे आपले रूप बदलते. जेव्हा अळीचे रूपांतर फुलपाखरात होते, फुलाचे रूपांतर फळात होते, तेव्हा आपण निसर्गाची किमया अनुभवत असतो आणि तिच्या स्पर्शाने आपल्या जीवनाचे सोने होते. आपले हक्काचे मराठी चॅनल रायगड ओवी न्यूज चॅनल सदैव आपल्यासोबत. रायगड ओवी न्यूज चॅनल नेहमी पाहत रहा. लाईक करा, सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करायला विसरू नका.